Шъуимафэшӏу, шъугу къызэрэкӏыжьырэмкӏэ, мы гъэмафэм, шышъхьэӏу мазэм, тилъэпкъэгъухэм адэжь Тыркуем тыщыӏагъ. Сурэтэу тетхыгъэхэр, къэбарэу тыугъоигъэхэр зэдгъэкӏужьыным мы уахътэм ыуж тит. Ащ фэгъахьыгъэу нахь гъэшӏэгъонэу тыугъоигъэхэмкӏэ тыкъыжъудэгощэт. Йылдыз иунагъо лъапсэхэр Икизджи Шъхьащэфыжь щыщых. Иунагъо унэу зыщыпсэутыгъэр тигъэлъэгъугъ ыкӏи ӏэгум тыдэсэу тӏэкӏу тызэдэгущыӏагъ. Йылдыз, мы къуаджэу тыздэщыӏэм да ыцӏэ? Мы къуаджэм икъэбар тӏэкӏу къытфэпӏотэна? Мы къуаджэр сэ сыкъалъфыгъэ къуаджэр ары. Ыцӏэ Икизджэ туркубзэкӏэ, арми Шъхьащэфыжьым къикӏыгъэхэу яуи, ай пае ежьхэм мы къуаджэм пае Шъхьащэфыжь къуаджэ раӏо. Тшынахьыжъмэ, титэтэжъмэ, тинэнэжъмэ афэдэ яшӏэ. Джы къуаджэм дэсмэ Шъхьащэфыжьыри ямышӏэуи мэхъу. Мы ӏэгоу тыздэсым сыда икъэбар? Шъуцӏыкӏу зэхъум мы ӏэгум шъукъыщыхъугъ, мы унэм шъукъыщыхъугъэба? Мы ми ӏэгум сыкъыщыхъугъ. Арми мощтэугъэп, унэ цӏыкӏухэу дэтыгъ. Хьакӏэщы, хьамбарыжьы, тӏанэ былымхэм ягъэхъурэ цӏыпӏэхэр щыӏэу, афэдэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу унэхэр дэтыгъ. Ащтэу тыпсэутыгъ. Тӏанэ сэ сицӏыкӏу сыцӏыкӏузэрэ сшыпхъу нахьыжъ, сишы нахьыжъхэр нахь къэхъумди, сятэ ахэр къуаджэм дищи къалэм ригъэджэнэу ищагъ. Арми гъэмафэрэ мо тыкъэкӏожьыти, кӏымафэрэ къалэм тыкӏотыгъ. Сэри синыбжь икъоу окулым сыкӏон сыхъумди, тэри ахэм ягъусэ кӏымафэм къуаджэм, къалэм, гъэмафэм къуаджэм тыдэсэ тыхъугъ. Илъэс лаузэ текӏымди, унэхэр къытфиримыкъоу хъуи, тӏани мы унэхэр керпычкӏэ яшӏэгъэ унэхэти, тэрэзэу убытыныри къинэу къытщыхъоу фежьагъ. Сыда пӏомэ уеплъыныр къиныгъ, къетэкъохытыгъ. Тӏанэ ахэр зэпстэури мыстшӏыжьи, тыкъутэжьи, ичӏыпӏэ мы унэр къэтшӏыжьыгъ. Сянэ сятэ зехыжьыми, тэ зыш-зэшыпхъухэр тыкъакӏомэ, мы тӏэкӏур ӏутхымэ загъорэ ӏутхымэ, тызэ зэгъусэ тышхэу, тытӏысэу, байрам сэйран хъумэ тыкъакӏо, афэдэ тыӏутыгъ. Тӏанэ джы сишы игуащэмрэ ежьымрэ мы тӏэкӏум дэсых. Йылдыз, мы къуаджэм адыгэхэр тащтэу щыпсэухэра? Къуаджэр адыгэ къуаджэ. Иныкъо Булгарим къэкӏуагъэ адыгэхэри дэсыгъ. Армэ мы къуаджэм дэс адыгэхэр ясабыйхэр рагъэджэнэу фэмэракъыгъ. Ай пае кӏымафэ хъумэ къалэм ящэ ясабыйхэр рагъаджэ, гъэмафэм къэкӏожьытхэх. Арми еджагъэхэр яӏоф яуж ихьажьымди гъэмафэм къэмыкӏожьышъу хъугъэх. Тӏани нахь ныбжьыкӏэхэр къыдэнагъ къуаджэм. Къуаджэр дэкӏыжьыгъэхэр джы пенсие хъу къэси къуаджэм къэкӏожьхэу, унэкӏэ рагъэшӏэжьэу къуаджэм дэсынхэу яфэмэракъэ хъугъэх. Ари тигуапэ мэхъу. Мы къуаджэм адыгэу дэсхэр адыгабзэмкӏэ мэгущыӏэха? Адыгабзэ ашӏа? Янахьыжъмэ яшӏэ адыгабзэр. Тэ Тицӏыкӏу зэхъум мо къуаджэм дэс зэпстэуми адыгабзэ яшӏэтыгъ, адыгабзэ дэгущыӏэтыгъ ясабыйхэми, ежьхэми адыгабзэ зэрафэтыгъ яӏофхэр. Арми еджэнэу, лэжьэнэу къалэм кӏожьыхэу зыхъум, Адыгабзэри мэкӏэ-макӏэу яӏэкӏэкӏэу фежьагъ. Апэ адыгабзэ яшӏэм пае якъуаджэ ябзэ адыгабзэ янэхэмкӏэ зырагъашӏэ, ар кӏэкӏынэу къащыхъугъэп. Ай пае егъэшӏагъотыгъэп адыгабзэ зышӏэрэми, зигъэшӏэгъожьытыгъэп. Джы адыгабзэ зэщыгъупшэжьымди Кӏэлакӏэхэми адыгабзэ зырагъэшӏэным иуж ихьажьыгъэх. Сыд пае пӏомэ, зыгорэ уӏэкӏэкӏымэ къэошӏэжьы е сыдми о уиер ошӏэжьы. Мыхэм яӏэкӏэкӏыгъ джы мыгущыӏэшъухэрэр хасэмэ кӏо къэси, адыгабзэ зышӏэрэмэ яӏукӏэ къэси, зымышӏэрэхэм ягу къео фежьагъ, зырагъэшӏэным иуж ихьагъэх. Арми, къуаджэм зэбгъашӏагъэм фэдэ ныдэлъфыбзэм фэдэ хъурэп, нэмыкӏ бзэ, инджылызыбзэ зэогъашӏэ фэдэ мэхъу. Ай пае хасэхэмэ нахь тызэготын, цӏыфмэ нахь зэдэлэжьэнэу тыгъэпсынэуи тыфай. Джы мыри тыгу рехьы, кӏэркӏэу а кӏэлэжъыехэм адыгабзэм иуж зэрихьагъэхэри ари тыгу рехьы. Джы мы къуаджэм адыгабзэ зышӏэрэ бо къыдэнэжьыгъэп. Тинасыпмэ тикӏэлэжъыехэм яуж ихьагъэм фэдэ яадыгабзэ зэрагъашӏэу скъулхэми джы хабзэми афэдэ фитыныгъэ къытатыгъ. А фитыныгъэмкӏэ ябзэ зэрагъашӏэжьэу, яунагъоми нахь адыгабзэр зэрахьэу ясабыймэ рагъэшӏэжьынэу хъуных. Тигопэшхо хъут афэдэ хъумэ, сыд пай пӏомэ къуаджэм дэкӏыжьыгъэхэр мары къэкӏожьых, къэкӏожьы къэси унэхэр рагъэшӏы, адыгагъэм, адыгэ псэунэм нахь къаштэжьэу фежьагъэх. Джы ябзи афэдэ къэштэжьынхэу тэӏуи тэнэгуе, Тхьэм телъэӏу. Тыркуем тыщыӏэ зэхъум, мазэ фэдизрэ Нарт къуаджэм тыщыпсэугъ, Йылдыз Шекерджи иунагъо тисэу. Апэрэмкӏэ тӏэкӏу шъугу къэдгъэкӏыжьын, Нарт къуаджэ Анкара къалэм пэблагъэу щыт къуадж, ащ Кавказ къикӏыгъэ лъэпкъхэр щэпсэух. Къуаджэм тыщыӏэфэ Йылдыз тыкӏыгъэу зэдэгущыӏэгъу тетхыгъ. Тэ непэ Нарт къуаджэм тыщыӏ. Йылдыз, мы къуаджэм икъэбар нахь къытфэӏуатэба, тащтэу агъэуцугъэ, хэта мыщ щыпсэухэрэ? Тыркум ис хэкум къикӏыгъэ, я хэку Кавказие къикӏыгъэ Осетми, Абазэми, Адыгэми, Чеченми зэдэӏэпэкъоу зэш-зэшыпхъу фэдэ мы къуаджэр къагъэуцугъ. Тыркуем икъэлэ шъхьаӏэ Анкара тпэгъунэгъоу щыт. Ащ адыгэхэр щэпсэуха? Щэпсэухэмэ, тхьапш хъурэ зэхахьэха, зэрэлъэгъуха? Мары мы тӏэкӏури Анкарам пэгъунэгъо щыӏ Нарт къалэр. Тӏани къытпэгъунэгъо Нерис къуаджэ яӏуи мы фэдэ зэхахьэу зы къуаджэ горэ яшӏы джырэкӏэ. Нахь ныбжьыкӏэхэмэ къагъэуцу а тӏэкӏури. Анкара къалэм адыгэ боу дэс, арми мы фэдиз уӏоныр тэрэзэп. Къакӏох. Дэкӏыжьых, къыдэхьэх, лажьэнэу, еджэнэу къыдэхьэх. Анкарам пэгъунэгъоу къоджищ иӏ. Зыр Бэслъынэй къодж, Хьуюк яӏуи, тӏанэ Шъхьэщэфыжьыр щыӏ, Абзах зы шапсыгъ унагъуи дэтэу, адрэри Къэбэрдэй къуаджэ Хьаджумратли яӏуи. Мы къоджищым дэсым янахьыбэу Анкара къакӏо кӏожьырэ щыӏ. Анкара къалэшху, ай пае лэжьэнэу къакӏорэри боу. Еджэнэу къакӏохэрэри боу, мы къакӏохэрэри Анкара хасэм зэӏукӏэх. Анкара хасэри дэгъоу мэлажьэ, зэпстэури къеухъумэ. Тыркум тэ щэпсэуми Анкарам къэкӏуахэ, Анкара хасэм къыӏохьэх. Мы Нарт къуаджэм адыгэ къуаджэхэр нэмыкӏ пэгъунэгъухэри щыӏэх пӏуагъэ. А къуаджэмэ апае тӏэкӏу нахь къытфэӏуатэба, тхьапша цӏыфэу щыпсэухэрэ? А къуаджэхэр щыри адыгэ къуаджэ, арми псэурэ къэнэжьыгъэп фэд. Сыда пӏомэ еджэн пае, лэжьэн пае къуаджэм дэкӏыжьыгъэх. Ай пае къуаджэхэмэ ныохэр, лӏыжъхэр къыдэнагъ. Арми тигуапэ хъурэр кӏэркӏэу цӏыфмэ якъуаджэ къэкӏожьхэу, унэ рагъэшӏыжьэу къагъэзэжьэу фежьагъэх. Пенсием хэхьэмэ къегъэзэжьи, тӏани икъуаджэ унэ дыригъэшӏахьи, гъэмафэм къэкӏожьы, зэбгъэпсэфынэ мафэхэмэ къэкӏожьы, макӏэ-макӏэ къэкӏожьхэу фежьагъэх. КАФФЕД-м апэрэ тхьаматэ бзылъфыгъэу иӏагъэр Йылдыз ары. А ӏофыр зэрэзэпыфагъэр, КАФФЕД-м щылажьэхэрэм къызэращыхъугъэр Йылдыз видеом къытфеӏуатэ. Йылдыз, ори КАФФЕД-м итхьаматэу илъэс пчъагъэрэ ӏоф пшӏагъэ. КАФФЕД-ми, хасэхэми бзылъфыгъэу ахэтыр бэ. Къытфэӏуатэба, нахьыжъхэр тащтэу мы ӏофым еплъытыгъэха? Бзылъфыгъэр адыгэ ӏофым ыуж итын, хасэм итхьаматэ хъун, ащ фэдэ агу рихьэу щытыгъа? Джы сэ синыбжьыкӏэ зэрэ езгъэжьагъ хасэхэмэ сахэтэу 90 илъэс хъугъэ сэ хасэмэ сахэт, хасэмэ ясоветхэми сахэтыгъ. Хасэхэмэ советыми ахэтынкӏэ, хэсэ тхьаматэ хъункӏэ бзылъфыгъэхэмкӏэ мыстыгъэп. Тэрэзэу ялъэгъутыгъ, ягуи рихьытыгъ. Арми, КАФФЕД-м итхьаматэ сыхъунэу сыкъытехьамди, тӏэкӏу мыст яшӏыгъ. Бзылъфыгъэр мы фэдиз ин тхьаматэ хъуна яӏуи, тӏэкӏу макъэ къаӏэтыгъэхэри хъугъэ. Арми, сэ а макъэмэ сахэмытэу, сахэмыхьэу ежьыхэ джэнджэш яшӏыгъ. Хъуна, мыхъуна, тащтэу хъута, бзылъфыгъэр тхьамэтэшхо тащтэу хъута? Сыда пӏомэ КАФФЕД-ы пыпхагъэу 93-м нахь боу хасэ яӏ. КАФФЕД-ыр Тыркуми, мыдэ уеплъымэ, дунаими анахь ин хасэмэ ин хасэ тӏоми хъун. Ай пае ай итхьаматэ бзылъфыгъэу тащтэу хъута яӏуи, тӏэкӏу макъэ къаӏэтыгъ. Тӏани есэжьыгъэх сӏоми хъут, джырапшъэкӏэ афэдэ зы мыст яшӏырэп. Бзылъфыгъэ, хъулъфыгъэу зэхэдз яшӏырэп джы. Ащыгъум тӏэкӏу ямыстыгъэ хъутэ-мыхъутэ яӏуи тӏэкӏу загъорэми ягу къеуагъ бзылъфыгъэкӏэ бзылъфыгъэм фэдиз къоджэшхом итхьаматэ тащтэу хъутэ яӏуи джырапшъэкӏэ афэдэ зыгорэ щыӏэп. Йылдыз, уныбжьыкӏэу зэхъум хасэм ухэтыгъ пӏуагъэ. Адыгэ ӏофшӏэным ыуж уихьанэу тащтэу хъугъа? Сыд угу илъыгъэ зеогъажьэм а ӏофыр? Силъэпкъ сикӏас, силъэпкъ зэгъусэ тызэгъусэнми сикӏас. Къуаджэм тыкъыкӏэ къалэм тыкъэкӏомди а лъэхъаным тикъуаджэхэмэ я мыст хасэхэр тикъуаджэ фэдагъ. Ай пае тызэхэхьатыгъ къуаджэхэм тыкъикӏэу хасэм тызэхэхьатыгъ. Тӏани хасэм тызэхэхьэ тыфежьэмди, ауи зыгорэхэр тшӏынба, тызэдэӏэпыкъу зыгорэхэр тшӏытыгъ, сэри афэдэ сахэхьэ хъугъэ. Тӏани езгъэкӏуатэзэрэ сиӏэмкӏэ сыд къихьана, силъэпкъ сыд фэсшӏэжьына, тащтэу тызэухъумэжьына сӏо, ахэм яуж ситызэрэ илъэс лаузэ джы нэсэ къэсхьыгъ. Тыркуем адыгэ организацие бэ ит. Нахьыбэр Кавказ Федерацием тхэтэу ӏоф яшӏэ. Тэ фэдэ ӏофа рагъэкӏокӏырэ, якъэбархэ, сыд зиуж зитхэр, ахэм Йылдыз тигъусэу тарэгущыӏэгъу. КАФФЕД-м итхьаматэу утетыгъ. КАФФЕД-м сыд пае ягъэуцугъа, тэ фэдэ ӏофа зэрифэхэрэ КАФФЕД-м? Ай пае тӏэкӏу къытфэпӏотэшъута? Тыркум ис адыгэхэр итэкъухьагъэу ис Тыркум. Зэ къэлэ лаузэм дэсых. Къалэхэми хасэ къагъэуцугъ. Арми зэпстэуми нэмыкӏ-нэмыкӏэу ӏоф зырафэн ар зэготхэн пае мыст яшӏыгъ, КАФФЕД-ы къагъэуцугъ. Мы хасэхэмэ ятхьаматэхэр, хасэм хэтхэр, къалэхэмэ япсэурэ адыгэхэр зэхахьи тызэготынэ зыгорэ тшӏын фай яӏозэрэ апэ КАФКУР, КАФДЕР нахь цӏыкӏухэр яшӏи, тӏанэ КАФФЕД-ы яшӏыжьыгъ. Нахь цӏыкӏу сӏоми тэрэз хъутэп, хабзэм КАФФЕД фэдэ зыгорэ ягъэуцуным фитыныгъэ къыритыгъагъэп. Ай пае мэкӏэ-макӏэу хэкӏуатэзэрэ фитыныгъэ къыриты къэси нахь зэготхэзэрэ КАФФЕД-ы къагъэуцугъ. КАФФЕД Тыркум щыӏ хасэхэм янахь боу. зэгохьагъэу къагъэуцугъ, зэдэлажьэх. Адыгагъэм тефагъэу культурэми, адыгабзэми, псэуными тӏани янахь къэтштэрэр хэкумрэ зэдэлэжьэным паи, Дунэпсо Адыгэ Хасэм дэлэжьэн паи КАФФЕД-р нахь къыхэщы мэхъу. КАФФЕД-ым итхьаматэу узтетым нахь ӏоф инэу шӏагъэхэм япае укъэгущыӏэшъута? КАФФЕД-ы зы хасэ фэдэ улъэгъуныр тэрэзэ хъунэп фэдэ къысщэхъу. Сыд пае пӏомэ КАФФЕД-ы къыпыпхагъэ хасэхэмрэ нахь лъэшэу мэхъу. А лъэшагъэр узэготымэ, узэдэлажьэмэ нахь кӏотэт. Ай пае мы КАФФЕД-ым сыкъытехьа ужым а хасэ тхьаматэхэм, хасэм хэтхэм, а къалэмэ дэс адыгэхэм тадэгущыӏэжьэу зы стратегик план горэ къэдгъэуцугъ. Сыд тшӏэмэ нахь тэрэзэ хъун, адыгагъэм нахь къекӏун, бзэмкӏэ, ныбжьыкӏэхэмкӏэ, культурэмкӏэ тиадыгагъэ тащтэу къэтыухъумэжьынэ тӏуи, апэ дыдэ а стратегик планым иуж тихьагъ. Етӏанэ а тылажьи а стратегик планы къэтыуцумди, ай тытетэу бзэм ныбжьыкӏэхэм лъэпкъым тыфэшӏэтхэмэ тытелэжьыхьэ тыфежьагъ. Арми тэ тинапи тигуи хэкумкӏэ егъэзагъ. Хэкумрэ тэррэ тызэдэӏэпэкъоу тиадыгагъэ тащтэу къэтыухъумэжьыным иужи тихьагъ. Мыр нахь лъэшэу тащтэу едгъэкӏотэшъуна, ахэм тащтэу таӏукӏэшъуна, ахэмрэ тэррэ тызэдэхъуным игъогухэр тащтэу къэдгъотышъуна, ахэм иужи тэ тылэжьагъ. Нахь тшӏырэр мырары. Диаспорэм адыгэ щыпсэухэрэ Тащтэу псэухэра, сыд ахэм ягу илъ? Диаспорэм исмэ зэ гумэкӏы, ӏаеу гумэкӏыхэ, тибзэ тыгъэкӏоды, тихабзи тыгъэкӏоды. Нахь лъэхъанэ апэ къуаджэмэ дэсыгъ адыгэхэр. Къуаджэм дэсы зэхъум якультури ябзи яӏыгъэу псэутыгъэх. Къуаджэхэр зым зым зэпыгъунэгъугъ, зым зым зэфэкӏожьытых. Къэщэ-нащэр къуаджэмэ ади ежь ягузэгу хъутыгъ. Джы къуаджэм цӏыф къыдэмынэжьэу фежьагъ. Къуаджэм дэс цӏыфхэр къалэхэмэ кӏожьэ фежьэмди адыгагъэри нахь тӏэкӏэкӏэу фежьагъ. Адыгэхэмэ уахэсэп, адыгэмэ уадэджэрэп, адыгэмэ уапсэурэп, адыгэмэ уадэлэжьэрэп. Ащтэу зэхъумди адыгабзи ущэгъупшэжьы, адыгабзэри уӏэкӏэкӏыжьы, хабзэри уӏэкӏэкӏыжьы. Ай ӏаеу тегъэгумэкӏы. Ай пае хасэхэмэ ӏоф боу тефэ, къалэхэм дэс цӏыфхэр хасэхэмэ зэӏокӏи, ябзи, якультури ай ау къахъумэным иуж итых. Нахь ныбжьыкӏэхэм бзэ ямышӏэжьыгъо хъугъэ. Бзэр ошӏэмэ, къуаджэм удэсэу бзэр уӏыгъымэ, бзэр уӏэкӏэкӏытми ушӏэрэп. Ай пае ай утелэжьахьынэуи уигу къэкӏырэп. Сыдигъо бзэр уӏэкӏэкӏынэу фежьэ, ащыгъум сибзэ, сикультур оӏо, арми загъорэхэ уӏэкӏэкӏыгъэ мэхъу. Кӏэркӏэу къэбгъэзэжьэу ахэр къэпштэжьынри къинэу мэхъу. Уӏэкӏэмыкӏэу уӏэкӏэмыкӏэу дэгъоу уафэсакъын фай. Ар тэшки ащтэу фэдэ къысщэхъу. Уӏэкӏэкӏы, уӏэкӏэкӏы, уӏэкӏэкӏы умышӏахэу. Зэ уеплъы, зэпстэури уӏэкӏэкӏыгъ, къэухъумэн иуж уихьэмэ, ари къин, къинышху. Хабзэми мыс къыуитырэп, афэдиз гъогу къыуитырэп, ащи упырикъурэп, ащи. Уахэзэохьынэу охъу. Диаспорэм адыгабзэ быухъумэнкӏэ къина. Къин. Сэ зэрытшӏэрэмкӏэ, хэкум ит республикэхэр ахэр къыжъудэӏэпыӏэх. Тащтэу ахэм шъуадэлажьэра? Диаспорэм уисмэ апи къэсӏуагъ, хабзэм фитыныгъэу къыуитыгъэм фэдиз опсэу, уибзи огъэпсэу. Апэ тэ тибзэкӏэ тытхыжьынэу фитыныгъэ къытатыгъагъэп. Къуаджэмэ тадэсыгъ, тибзэ тшӏэжьытыгъ. Тинанэмэ, тянэмэ къытагъэшӏагъэм фэдизэ тшӏэтыгъ. Арми зы бзэр умытхымэ, уемыджэмэ, умытелэжьахьымэ бзэр псэутэп. Уиунагъо зэбгъэшӏэныр тэрэз, уиунагъокӏэ къебгъэжьэни, тӏани утхын фай, уеджэн фай. Тэ диаспорэм тисэу, Тыркум тисэу тибзэ къэтыухъумэнэуи, тибзэкӏэ теджэни, зэдгъэшӏэни амал тиӏагъэп. Тӏанэ мары къэсӏуагъэм фэдэ КАФФЕДи, хасэхэри зэдэхъоу хабзэм пэо фежьагъэх тэ тибзэ тыфай яӏуи. Тӏани мы фитыныгъэ къытатыгъ. Джы скъулхэми яджэх, университетитӏу, зыр Дюзджэм дэтэу, зыр Къайсэр дэтэу, университетитӏум адыгабзэ рагъашӏэ. Мы университетхэр къагъэуцумди, ау бзэ зырагъашӏэ зэхъум тэ тиреспубликэ къыдэӏэпэкъугъ, ау сабыегъаджэхэр къэкӏуагъ, документхэр къэкӏуагъ. Ай ыужи тэ хасэхэми Мощтэу зы фитыныгъэ къытатымди, хасэхэми сабыймэ адыгабзэ нахь едгъэшӏэным ыуж тихьагъ. Ахэм апае сабый егъаджи тиӏагъэп, зы проже къагъэуцуи КАФФЕДым мо сабый егъаджэ хахи, ахэр рагъаси, тӏанэ ахэр хэкум кӏуи, ауи а бзэм тефагъэу лэжьагъэх, тӏанэ къэкӏожьи хасэхэмэ сабый егъаджэу яхэтыгъэх. Афэдэ къедгъэжьагъ мы ӏофым. Джы КАФФЕДы Дунэе-Псэу Адыгэ Хасэмрэ илъэс заулэ хъугъэ адыгабзэрэ русубзэрэ онлайнэу зы программ горэ къагъэуцугъ, ай тетэу мэлажьэх. Тыркум исхэри тырку тӏоми тэрэз хъутэп фэдэ къысщэхъу. А онлайным Алмани, Ӏурдуни, адрэ хэкухэми къахэхьагъэхэ мэхъу. Мы онлайн технологиер тэркӏэ былымышхо хъугъэ. Бзэмкӏэ нахь тытелэжьыхьэ хъугъэ. Тӏанэ мысты интернет программхэр къагъэуцугъ. Дюзджэ университетым ипрограммхэр тыӏыгъ. Мысты адыгабзэ зэбгъэшӏэн пае тхылъхэр къыралъхьагъ. Тӏани хабзэми мыр къыдиубытэ фежьагъ Тыркум исхэри. Арми сабыймэ рагъэджат тхылъхэр зэпстэури КАФФЕДым ыгъэхьазырыгъ. КАФФЕДым хэт мы ӏофым ыуж ит цӏыфхэри къадэӏэпакъузэрэ ахэр зэпстэури КАФФЕДы ыгъэхьазыри, тӏанэ Тырку хабзэми ахэр къиубыти, джы ахэри рагъаджэ. Мыхэр яшӏы зыхъуми ты республикэхэм республикэхэр къыддэӏэпэкъузэрэ ӏофыр едгъэкӏотагъ. Хэкум ит республикэхэр къадэӏэпэкъоу, зэдигъусэу ӏофыр яшӏэу, янэгу хэкумкӏэ гъэзагъэу джары непэ КАФФЕДыр зэрэлажьэрэр. Ащ пае Йылдыз тыдэгущыӏэгъ. Йылдыз, зы упчӏэ го сышъхьэ къихьагъ. Хэкум щыпсэурэ адыгэхэмрэ диаспорэм щыпсэурэ адыгэхэмрэ зэдимыгъусэу ӏоф яшӏэмэ псэушъутха? Мы ӏофым тэщтэу уеплъыра? Псэутхэп. Диаспорэмрэ хэкумрэ зэдэӏэпэкъун фай. Ахэр. Мы пазл яӏорэба афэдэ зэготмэ лъэш нахь лъэш хъутых. Тэ тиреспубликхэм ӏаеу тенэгуикӏы. Дунаим тет адыгэхэм яӏэ республикищба тэри тиӏэр. Ай пае ахэ ау псэурэ тицӏыфхэри нахь къэтыухъумэжьын фай. Ау тхьаматэ тетхэри тэркӏэ былымышху, ау япсэукӏэхэри ары. Ябзэ яӏыгъыжьэу, якультур псэунхэу, яхэку дэсхэмэ тэркӏи лъэш былымышху. Ай пае тэ тигуи, тинапи, типси аушкэ егъэзагъ. Тикультури ай нахь ау нахь къаухъумэжьыт. Диаспорэм культур къэухъумэжьыни, диаспорэм бзэр ебгъэкӏотэныри мыстэп хъут фэдэ къысщыхъурэп сэ. Ай пае тихэку бзэмкӏи, культурымкӏи къаухъумэжьынкӏи нахь ӏофхэр ягъэкӏотэнэу къысщэхъу. Тэри ахэмэ тадэӏэпыкъун фай. Яӏофхэр нахь псынкӏэ тащтэу хъутми тэри ай теплъэу афэдэ ядгъэкӏотэн фай. Арми тыфай тэри тибзэкӏэ нахь еджэнхэу, тибзэ нахь къаштэжьынхэу, тикультур нахь къаштэжьынхэу. Сыд сыд пӏоми цӏыфмэ сыд яӏэми нахь боу фаех. Тэри къытатыгъэ дэхагъэхэри нахь боу хъунэу тэри тыфай. Арми мыхэр къаухъумэжьытыр хэкум исхэр ары. Тиӏамкӏэ къихьэр сыдми тэри ар яфэтшӏын фай.